Ku tau membawa apapun juga saat ku datang ke dunia, dan ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang kupunya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu, Bapa. Ke mana pun kubawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Bagaimana ku membalas kasih-Mu? Segala yang kupunya itu milik-Mu, itu milik-Mu. Inilah yang kupunya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu, Bapa. Ke mana pun kubawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena, sue surat pastoral si sehken runggun, maka kebaktin lenga banci ilakoken i tengah-tengah gerejanta, rikutken situasi ras kondisi daerahta, lit denga kasus COVID-19. Kerna katawari banci kebaktin i tengah-tengah gerejanta, enda kari imomoken ka mulihi i bas runggun nari. Sipeduaken, perdalanen kebaktin Minggu, KKR, bage pe perpulungen jabu-jabu, termasuk PA Permata, ilakoken i bas rumahta sekalak-sekalak. Kerna laporan banci kari ipeseh ku runggun, itimai BPMR setiap wari Kamis jam 20 berngi. Sipeteluken, runggun ngataken selamat ulang tahun ketubuhen i bas minggu enda, bage pe ulang tahun perjabun man kam kerina senina dingen turang kami si berulang tahun i bas minggu enda, ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun. Berikutna, i bas masa pandemi enda, tetaplah sijaga kesehatenta, Mari sipatuhi protokol kesehatan alu menjaga jarak, tetap sipake maskerta, rajin kita mencuci tangan, artina mari sijaga perilaku hidup sehat ras bersih i tengah-tengah kita kerinana. Sibar e momo i bas runggunta i bas minggu si sendah. Bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Dibata si jadi usihen orat nggeluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. Itepana kita sentudu ras tempasna, dingen iaturken doni enda i bas kiniulin, seh maka sikap kai jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna njagai, ngukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Mari sipuji Tuhanta, rende kita i bas kitab ende-endenta, ipandu organis ras song leaderta. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu orat nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Kerina si la mehuli enda reh i bas manusia nari, janah e me erbahanca ia keliamen. Tersurat i bas Markus bindu 7 ayat 23. Erpalasken Kata Dibata enda, mari ras kita rende sipuji Ia alu ende-enden pujinta. Pujin man Dibata si jadi usihen orat nggeluhta. Dibatanta nuduhken uga orat nggeluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli, seh kal ulina. IpesikapNa doni si rontang jadi mehuli. IaturkenNa pe perdalanen wari, suari ras berngi. ItepaNa si nuan, rubia ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung kal jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita tudu ras tempasNa, dingen idilona pe kita jadi temanNa pekena-kena doni enda. La ipelepas Dibata manusia nggeluh sisada-sisada. IjujurkenNa man manusia teman nggeluh dingen kade-kade, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi. Gelah lit ingan manusia nampati ras pe sinampati. Andiko seh kal ulina perukuren Dibata. E maka pujilah Tuhan. Pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mehuli. Pujilah Tuhan erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurndu, maka kidekah kam nggeluh, kam la lupa perbahanen Dibata man bandu. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakndu, ras man kempu-kempundu, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami mujur man bandu, Tuhan, nandangi perukuren ras perbahanenNdu, si erbahan geluh kami mehuli, sabap e me jadi usihen orat nggeluh man kami. Sipuji Tuhan alu radu ras kita rende i bas ende-enden pujinta nari. Nandangi kerina isi Kinilangasu-pen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta, alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi sitik-sitik pusuh ukurta, enggo nge ndia perukuren Dibata e engkuasai perukurenta? O turang ras senina, adi Dibatanta la erngadi-ngadi ngukurken si mehuli nandangi kegeluhenta, kuga nge ninta ketutusenta njaga dirinta, gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia? Mari tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas ende-endenta nari. O Tuhan, o Tuhan, alemilah. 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 Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkelengkap, la pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata aku nehken kataNa man bandu, kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenndu nari. Nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken ras kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Masmur 103 ayat 8 seh 13. Mari sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa alu radu ras kita rende. Yesus Tuhanku, jaminisa kerina dosangku, tebusiNa. Sepasana kita ngoge Kata Dibata, ogenta si pemena tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, e me kap Kitab Kuan-kuanen, tapi Kitab Amsal bindu 22, ayat 22 seh 29 kuogeken bagenda Kata Dibata. Ola rugiken kalak musil, erkiteken kam ngasup ngkuasai ia. Dingen i bas sidang pengadilen ola rugiken kalak si la meherga. Tuhan kap si mbela perkarana, janah ngancam kesah kalak si ngancam ia. Ola pertemani kalak si pedas naik dareh. Usihndu denggo ia, jenari lanai kam ngasup meneken kebiasan si bage rupana. Ola erpadan nggalari utang kalak si deban, kune la kam ngasup nggalarisa, ingan medemndu pe ilelangna. Ola kal cuba-cubakenndu miser baleng si enggo itetapken nini-ninindu. Pernah kin idahndu kalak pantas ndahiken dahinna? I bas istana raja-raja kap ia isuruh erdahin, labo i rumah kalak biasa. Seh jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Jahwe Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan. Wari enda pe kami iatankenNdu jumpa ras Kam arah kebaktin perminggun. I bas belang-belang pertibi enda kerina kami anak-anakNdu ersembah man baNdu. Bujur Tuhan, iberekenNdu denga kegeluhen ras kesempaten man kami. Enda sada meherga kel iakap kami. Enda sada pemere si mbelin man kami, sebab waktu ersembah man Tuhan, e pe erta si la banci ibene bas diri kami. Seh paksana kami ngaloken kataNdu i dur pustaka nari. Ngerana dage kam erkelangken kemahenNdu, Tuhan, sabap kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sioge Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas Minggu Budaya enda. Tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, Kitab Injil Lukas, bindu 12, ayat 13 seh 21. Bagenda katana, Perumpaman kerna kalak bayak si lenge. Sekalak i bas jelma si nterem e ngerana nina, "O Guru, katakenlah man seninangku, maka erbagi kami kerna erta-erta si itadingken bapa kami." Ngaloi Yesus man bana, "O senina, ise kin si ngangkat Aku guna ngerunggui kam duana? Labo dahinKu mbagiken erta-ertandu." Tole nina Yesus man bana kerina, "Jaga dingen metengetlah maka ola kam merangap nandangi kai pe. Sabap kegeluhen manusia si tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit i bas ia, amin uga gia ia bayakna." E maka ituriken Jesus man jelma si nterem perumpaman enda. Lit me sekalak bayak melala kal ulih jumana. E maka rukur ia nina, "Lanai siat lumbung ingan ulih jumangku e kerina. Kuga nge ndia kubahan?" Nina ka i bas ukurna, "Bagenda kubahan. Kuruntuhken lumbungku enda, jenari kupajekken tergalangen. I je me pagi kutamaken ulih jumangku ras kerina erta-ertangku. Kenca bage ningku i bas ukurku, 'Malem atendu, o tendingku, sebab melala enggo ergun-gun erta-ertandu, cukup guna piga-piga tahun. Pesenangkenlah man bandu, man dingen minemlah.' Tapi nina Tuhan Dibata man bana, 'O bodoh, i bas berngi enda kam harus mate. Man ise nge kerina erta-erta si enggo ipepulungndu e?'" Tole nina Jesus, "Bagenda me jadina nandangi kalak si pepulung kinibayaken man dirina jine, tapi la bayak i bas adep-adepen Dibata." Seh jenda pengogenta, temata i bas Minggu Budaya si pemena enda, bayak i adep-adepen Dibata. Selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen ni Tuhan, ogenta enda ogen si luar biasa, si mpersingeti kita mulihi kerna pemahaman bagaimana seseorang berjumpa dengan Allahnya. Bayak i adepen Dibata, ngeri kap temanta e. Adi sungkun ise si bayakna bas doni enda. Adi kita anak Dibata, tentu sidat nge mis jawabna mungkin. Adi pepulung 10 orang terkaya di dunia, e mesukah, lit nge daftarna, lit datana, lit majalahna, daftar orang terkaya di dunia, daftar orang terkaya di Indonesia. Untung pe la daftar orang terkaya si kalak Karo. Tapi sada kin si isungkunna bas ogenta enda, bayak i adepen Dibata. Kaya apa? Enggo sidat e, enggo pasti la erta. Sebab bayak i adepen Dibata, Dibata si mada kerina doni enda ras isina. Uga me banci kita bayak, adi kerina si lit enda pe Dibata mpuna kita enda hak pake, tidak hak milik. Molo lit kita kalak bayak secara materi, hak pake. Bicara bas kita gia surat taneh e, bas kita gia rekening bank e, bas kita gia si mbue kal harta bergerak dan tidak bergerak e. Tapi hak pake, Dibata si mada pertibi, si nepa langit ras doni, Ia empuna, ma Ia nge si bayak e. Ngasa je saja lebe, patut kapndu kita meganjang rukur, ape ka meganjang ngerana? La patut. Dibata adalah orang yang satu-satunya kaya di seluruh jagat raya. Bayak i adepen Dibata nina me la mungkin kita adu kebayaken, adi kita pe la lit kadeta me. Mate kam nina bagi kalak bayak si lengen ndai, mate, kai kin lit. Kuakap pengalaman kita kerina perpulungen, kami khususna pendeta, pertua diaken si naruhkenca, salitkenca kalak dilo Dibata, labo pedah surat taneh, cincin perjabun e pe eldusken. Langkari banci kurkur kalak kuburenta e enca kita dilo Dibata. La lit kai pe baba, si meliasna kal ibaba bas peti mati e, kuperdiateken adi mbaba liturgi penguburen. Timel be pendeta, kai kapndu si man buaten, si man pekenan bas peti enda, tandu kai buat kalak. E adi tamana kin ndai cabin si idilo Dibata ndai uis kapal, ya, melias kal me lanai buatna mulihi tukarkenna, sanga acara adat uis kapal ndai sutra. Enca nandangi tanemken gantikenna uis kapal si biasa. Sanga adat ndai adi dilaki kin ia bulang-bulangna beka buluh sutra, enca nandangi tutup ku peti, gantina ku beka buluh si biasa erga 200.000. Bas bilang kai nari kapndu kita bayak e. Di mate pe ngadap Dibata lo kai pe si baba. Alkitab enca berena. E pe mon-mon langka, ia adi enggo mate bolangena, Alkitabna bangku tading-tadingen nina. Alkitab e peterakap kakap kalak. Deba berena Alkitab, kitab ndai ras sepatuna, banna bajuna si mejilena. Adi kami pe pandita pertua diaken berkat, gua ka pe mergana baju arah bas, bas toga, ngedarat me toga enda ngedem. Toga ngenca, kai ka pe lo baba pandita. Lo si baba surat rumah. Berarti ngadap Dibata, kai pe kak lo baba, kadeta pe lo lit me. Bayak i adepen Dibata dari sudut mana? Hidup pun numpang, mate pe kai pe la baba. Labo pernah kuidah jelma iliturgiken masuk ras motorna. Masuk ras surat tanahna, langa pernah kualami e, pala lit. I bas piga-piga belahan doni si deban, si la sieteh. Si jelas normalna labo. Jelmana saja ikuburken. Alu bage jumpa kita ras Dibata enca kita mate. Bas bilang kai nari me kita bayak, adi kai pe lo baba. E adi kalak si adi jore denga ka berena modalna. Timan tisik pendeta lit kuak si lengana, mbiar ka kel ia idah pandita, rembang ka kapndu seraya ntah pengurus kategorial, jumpa ras pendeta, mbiar ka ia tegor pendeta. Lit kuak lenga gesteng bajuna e nina, nce tamakenna ku bas kantong baju si mate ndai. Enda pagi belanjandu jah pa, jah belanjandu bulangna, tah belanja denga bulang ndai jah tah jah. E kin pe enggo aneh. Bas bidang sada pe dagem lo bayak bas erkiniteken e. Si bage pe lenga lewat pemahamenna. Adi enggo mate, mate. Si tanemken. Pekeke Dibata pagi bas kerna dua kali. Bereken denga ka ongkosna. Apai kam bage? E ongkosna yakin kam adi si kurkur pagi kuburenna 10 tahun nari la je denga si ndai. Pemahaman-pemahaman si bage nuduhken kita lo bayak i bas erkiniteken. Salah pemahaman. Padahal bacaken ke liturgia. Si mate, ketuahen kalak si mate, si mate i bas Tuhan. Adi ketuahen ia, lo ia perlu ongkos, labo ia perlu sen. Hati-hati. Masuk kita ku teksta, nina ndai jenda. Bayak i adepen Dibata. Pulung bas sada ingan Yesus ras kerina jelma si nterem bage pe ajar-ajar. Memang jelma enda aneh ka kin. Sungkunna ka Yesus e, kai akapndu nina. "O Guru," nina. "Hebat kap e, akuina kap Yesus e Guru. Ban hebat e me ia ngaturken kami," nina. "Katakenlah man seninangku gelah erbagi kami kerna erta si itadingken bapa kami," nina. Kai akapndu jawapen Yesus? "Ise kin si ngangkat aku guna ngerungkui kam? Labo dahinku mbagiken ertandu." Bicara anak beruta bage ngerana tah enggo panas kal kudukta, tah enggo naik tensita, ateku. "Ise kin si ngangkat aku guna ngerungkui kam?" nina. "Ajarkenlah," nina. "Bagiken erta kami," nina. Kai maksud Yesus? Jadi gelah ula egois. Enggo mate bapa ndai bagiken erta. Labo salah erbagi. Jadi jenda tekenenna labo soal pembagian harta. Me sopan e bagiken, asangken merangap si dilaki, bana nca atena turangna si diberu lang. La bage ia. Ertina, ulalah kari gara-gara ngukurken pembagian lit waktuta, tapi berbagi-bagi dengan orang lain tidak, nina kin kuan-kuan kalak Karo. Erkali-kali jago nge kita kerina. Ertambah-tambah pe bagi, banci kang kita jago. Tapi adi erbagi-bagi ras erkurang-kurang, kurang kap pentarta nina. Engkali-kaliken uang masuk e min, engkali-kaliken erta warisen e min. Jago kita kerina nina. Tapi mbagiken nca banci rempet jelma e lanai angkana kai pe. Aku la kueteh ena, kenalah anak beru. Tapi nca bagiken anak beru, aku la kueteh tengteng arena sikerajangenku. Ndai dilo anak beru, kenalah mbagikenca. Kena kap ngeteh erta bapa, kena kap ken kuda dalanen kami, ninta man anak beru e. Nca bagiken anak beru, la siakap cocok, e mis kita protes, ndai la kueteh ninta. Tapi adi la cocok, sieteh. Kam lo kap tengah perukurenta e. Maksud Yesus e, guna erbagi e mejingkat kita kerina, tapi adi mbagiken, kai maksudna erbagi kita, aku anak sintua aku, sintua aku si dilaki. Oratna min bas adat Karo, ntah lit kal sitik nilai lebihku, aku milih. Adi telu ndai juma ndai, telu terpuk, ise arah dalan, ise arah tengah, ise arah mbangah, ningen e. Bicara ipindo seninata, aku gia arah tepi dalan, adi kudayaken pagilah reh ergana, kam enggo lit pendahinndu, lit pencarinndu, kam gia arah tengah senina, nina. Adi ngasup kita erbagi, pang kita, nya aku arah tengah. Erbagi kita, sebab kita enggo lit jangta, la pe sialoken lit nge ndai, ia lain sialoken e ma lit bas ia. E pe lo kita nggit. Erbagi harus adil, aku ningen anak sintua ninta je rusur. Bilang sadem si kataken Dibata, bicara bandu pe kerina erta bapandu ndai lo kam bayak adepen Dibata, bicara bayak gia kam senembas pas ngaloken warisen e. Bas bapa la bayak. Saja kita la kap mon perlu bayak adepen Dibata. Bayak bas Tuhan gia ningen adi mbue utang pandita. Bayak bas Tuhan gia ningen adi labo lit surat tanehta, surat jumata. Kai fungsina e? E maka kataken Dibata meser kal jenda. Kai nande man kalak bayak? O bodoh nina. Adi aku ndai ngatakenca tanggung berat kal e. Saja bage kap kalimatna jenda, o bodoh nina. I bodoh ningen e sakit kal nge ialoken e, bodoh kal ningen kita meganjang sekolahta, bodoh kita ningen enggo kita orang tua, bodoh kita ningen berpendidiken kita, sakit kap e. Tapi bodoh dalam hal apa? Si pebayak dirina tapi la ngukurken si deban, si pebayak dirina tapi tidak jeli kepada sekitarnya, itulah orang bodoh. Bicara si bere ka pe tapi salah motivasina, e pe lo ngena ate Dibata, maka kin kapndu kita nggit mere pe. Sebab si lit i bas kita enda labo jangta tapi titipen Dibata. Bujur ninta man Tuhan, dikune i bas kita lit lebih rejeki ibandingken kalak sekelewetta. Sebab, kai sebabna? Sebab situhuna labo ban jagon kita, ibereken Dibata kita mpehagaken gelarNa, gelah kita dalanna mere pasu-pasuna. Bicara kalak ndai banna mbue ertana, me kita ngalo pasu-pasu, kalak ndai termulia, kam si ngaloken. E maka ula siakap mejile banta, lebih siakap erganta, luar biasa si pamer-pamerken hartata. Labo kam si bayak e. Ibereken Dibata kam mengelolasa, kam njilekenca sikerajangen Tuhan e man teman-temanta. E maka pentar, adi lang, sekali nari singetkenna, "Oh, bodoh. Berngi enda kam mate," nina. Adi Dibata mate kam na mate nge. Lo banci lang. E maka metenget kita, ola mejarjar. Bage. Adi ogenta enda ngatakenca, "Oh, tendingku, pesenangkenlah dirindu." Hati-hati seperti orang kaya yang ada di tempat ini. Di dalam teks enda, salahkah jadi orang kaya, Pendeta? Lang. Dibata pe adi kalak si mekisat, ola bereman nina. Ola bereman kalak si perkisat dahina. Cuma, labo encar dahin kita, lit rejekita lebih. Aku pe kucariken maka lit, pesenangkenlah diriku, luka batin kami. Dikune lit i bas kita erta lebih, tentu boleh kam menikmati ulihndu ncari. Nina pe Mazmur 128, "Pandulah ulihndu latih." Cuma man ulih latih e, labo kerina kita mansa, sebab si lit i bas kita e pe titipen Dibata. Si pan ulihta latih, tapi si inget nampati, si inget sekelewetta, si inget pelayanenta. Jadi labo ku gereja enda nca perlu nampati, bas TV ada kam usur lit. Man banta si ateta mereken donasi siaren TV ABC untuk masa pandemi, membantu tim medis, membantu enan. Lau ku gereja enda ngenca, ke mana saja. La pe teh kalak, ia lo jelas apa ndai tah ja laporan pertanggungjawabenna nina. Banci, tapi labo e kal si man urusen. Begitu ada niat dilanjutkan dengan perbuatan, em si bayak lebe Dibata, e maka labo iukurken piga iberendu. Lit sura-surandu ersuruh, janah iberekenndu alu patutna, kam me si bayak i adepen Dibata. Gelah ula kari asa la idah. Adi bagi lelang-lelang, la idah gelarna, la nggit deba ngelelang ca mehantu, ngalari selang. E pe lo bayak i adepen Dibata. Nggit ngelelang, nggit nggalarsa, e maka bayak, adi cicil kin cicil. Aku la ku nggit ngelelang, kari rutangna. Ence adi la nggit ngelelang, gelah ula rutang, e pe lo bayak i adepen Dibata. Buang tanggung jawab. Adi enggo lit utangta, me enggo sieteh nabung. Adi enggo lit tanggung jawabta, me sieteh memperkiraken pemasukenta gelah ula kerina habis ku ingan-ingan si banci denga si porsir, ula boros. Dage nina jenda penutup renungenta, bayak i adepen Dibata. Kuga dage ciri-cirina kalak si bayak e i adepen Dibata? I adepen Dibata, labo i adepen manusia ndai. I adepen Dibata, ogenta si pemena tersurat i bas kitab Kuan-kuanen ntah pe Amsal nina, "Ola rugiken kalak musil." Salah sada ciri-ciri kalak bayak adepen Dibata. Uga kin ngerugikenca kalak musil, enggo me ia musil, kai nai rugiken, kadena pe lo lit panditana. Justru karena itu, justru karena itu, nina, ula rugiken kalak musil erkiteken kam ngasup ngkuasai ia. Ula si peralat kalak, i bas kelemahenna ka kita ndedeh. I bas kinilangasupna ka ia si manfaatken. Em si miskin mental itu. Kita ban lit kebeluhenta, beluhen kita sakalak, mi sisindir kalak. Mon-mon ban la kita beluh ka maka kalak sisindir, nyak si ban seragam Moria ninta da kam. Si lit sena ndai, aku adi bagena ngenca aku la merhat, nina. Si la lit sena ndai da kam bagah ndai pe mesera. Lit ka deba ban la lit sena beluh ka ia ngerana. Sena ngenca erga seragamta la banci terdatasen, nina. Bermental miskinnya semua itu di hadapan Dibata. Si rendah diri ras si sombong hati tetaplah mehuli. Rendah hati nca lit inganna bas Tuhan. Rendah diri biasanya menyakiti. Kena si jago ena. Kena si kalak bayak ena. Kena si mbelang juma kena ena. Kena si jago rende ena. Kena si penguasa ena. Sebenarnya itu pun mental-mental orang miskin di hadapan Allah. Si la kita ngasup, katakenlah ngasup. Si ngasup kita kataken ngasup. Ula pengasup-ngasup si la ngasup e. Aku merhat kel aku bas bidang sada e pelayanan, tapi la kuak je talentaku, adi banci kin iajari aku nggit erlajar. Itu mental orang kaya. Bukan mental pengemis, bukan. Itu mental orang kaya. Mau belajar dan mengakui di mana letak kelemahannya. Lit deba la pe ia ngasup, pengasup-ngasupna, gelah ula terteh ia la ngasup, sindirna ka kalak si ngasup. E pe mental-mental orang miskin ka nge. Kena si jago ena. Kai kataken kalak si jago e, jago kin ia, akui sajalah. Cuma adi merhat kita maler pemetehna, adi mindo tan teruh ola das, banci kari. Ada parban kalak. Teruh kin pe tanta mindo banci la ngalo, das ka si ban tanta. Jadi mental ini duanya ini bermasalah. rendah diri dan tinggi hati, salah dua-dua, miskin dua-dua di hadapan Allah. Rendah hati. Rendah hati enda lit pe bas ia la sombong, la lit pe bas ia iakuina dengan sukacita. Memang tidak ada apa masalah. La cian tena, lang lit deba, ban ia pe la ngasup, pemejin-mejinna ka kalak. Dulu enggo mejin kita kerina, adi si pemejin-mejin nge kerina, dulu enggo radu mejin. Mapangen nge radu mejile. Adi lebih kalak pujiken, tapi deba mujiken pe nyindir ka. Sosial media enda kam luar biasa, gundari ban ate-ate ngerana, la ilarang-larang, la kaduken kalak, sembarangen kita ngerana. Tapi itulah, adi aku sungkun, sipet naling-naling, sipet nyindir-nyindir, yang suka menyeletuk, yang suka menjatuhkan, labo bayak karakterna i bas hadapan Dibata. Si bayak bas karakter Dibata, ya, kalau memang salah, katakan. Kalau memang ingin disampaikan, sampaikan. Adi perlu kin ipujiken, pujiken. Adi perlu nasihati, nasihati. Pakai bahasa-bahasa yang membangun. Eng bayak bas hadapan Dibata. E maka nina jenda ola rugiken kalak musil erkiteken kam ngasup. Ula perban beluhen siakap kita, siban kalak e teridah kel la beluh, gelah erbanding ras kita. Itu mental-mental orang yang tidak kaya. Adi Yesus pejilena kerina kalak si la mejile e, dalam tanda kutip. Iangkatna kalak si la mehaga e. Gelah kam mehaga, e maka nina jenda dingen i bas sidang pengadilen pe ola rugiken kalak si la meherga. Ise kin si la meherga bas pengadilen? Tupung jaman e, la gundari ya. Tupung jaman e itulis surat enda. Maka diberu balu-balu pasti la lit ergana i bas pengadilen. Si kuh jabuna maka meherga. E maka nina kelengilah anak melumang ras diberu balu-balu. Bage tradisina je. Adina la kin kuh jabuna, labo lit pembelana. Ras adi lit pe tanehna, ia bacing miser man cimbangna, man perkakanna, man peraginna, adi lit anakna dilaki. Jadi nina jenda, ula la ibelandu pekara kalak si la meherga. Artinya, walaupun dia dalam posisi lemah secara hukum, kalaupun dia dalam posisi yang tidak tahu apa-apa secara hukum, tapi adi hakna bereken, e tandana kam bayak. Seorang yang bisa membuat sesuatu adil, itu adalah orang yang kaya di hadapan Allah. Jelma si la tehna adil, musil bas hadapan Dibata. Rumah pe bage. Bapa nande, me adil kam man anak-anakndu. Anak-anak kam i rumah, me adil kam man bapa nandendu. Ula kari bagi lit ka status baru denga kubaca, menarik kuakap. Nina kai, adi man kalak seh kam liasna, adi man aku lang. Adi man temanndu, mbiar kal kam sakit hatina, adi man ndeharandu, la kal kam mbiar. Adi man temanndu, nggit kal kam ngalah, adi man ndeharandu, banci kami kena tan, nina. Mengeri kapndu. Ia juga i ateku ka, sada sisi. Jadi hati-hati, mehamat kita kerna kalimat si enda nina kai. Bas pengadilen ola rugiken kalak si la meherga. Ertina, kalak si bayak tahu adil. Anak permata pun harus tahu adil. Bage keleng ate nande bapanta kita. 2 minggu dari sekarang ulang tahun Permata. Jangan pikirkan apa kado runggun man bandu, apa kado Moria, Mamre, Saitun, KKR man bandu. Tapi pikirkan apa kadondu untuk orang lain di saat kam ulang tahun. Em kalak bayak bas mental dan karakter. Biasana adi kita ulang tahun kita kal kak ngatakenca, kai kado kena. Gua sekali adi kita ulang tahun kita ngatakenca, enda kubereken man bandu sebagai ucapan syukurku man Tuhan. Maka enggo ertimbal balik. Si ngucapken mere hadiah, pertoton, si ulang tahun mereken hadiah, nuduhken tingkat kedewasannya. E maka kai hadiahta? Tanda kita bayak i hadapan Dibata, bujur man kalak. Ola pertemani kalak si pedas naik darehna, tensi nge be mege. Sebab banci kam kari bali ras ia, ya, dalam arti kai enda, ula temani maksudna si batasi temanta. Adi lalap usur-usurndu, karakterndu akan mirip. Bage ia. Jadi adi ras kalak perbenceng kita teman, sekali, dua kali, telu kali, dungna kari kita pe nusur biak perbenceng e. Adi teman kita ras kalak perkisat, mungkin la kerina jelma jadi perkisat, tapi deba-deba banci kari jadi perkisat. Adi jelma si permerawa si temani, kita pe terbiasa karakterta pemarah. Temani lagi jelma si usur ngisak-ngisak, cakap-cakap si caram, cakap-cakap si pantang, si belasken. Dungna kita pe me, sada ndai, enggo semal siakap belaskenca, lanai siakap pantang ban, enggo ban biasa, enggo semal. Lanai siakap salah. Erteman kita, erteman ras kalak bujur, dungna enggo kita siakap mekapes, aku aneh kap e, kalak enda bage kerina, aku ncalangna. Man bana jadi bujur ka kita. Ban lingkungenta bage. As temani kapndu kalak perjudi, pertama nonton, dua, ngepak kartu, ketelu me enggo main. Pertama, lapisna teh manis dingin, dungna lapisna sen, dungna lapisna surat rumah. Adi sitemani lalap e me bage dungna. Tapi adi sitemani lalap si mehuli, man bana mehuli kang kita, anjar-anjar ia. Sitemani pe kalak bujur e banci kang tergoda kita jadi kalak la bujur. Maka nina, "Ola temani kalak si mesuka naik darah, sebab kalak si naik darah labo bayak i adepen Tuhan, kalak sabar maka bayak bas Tuhan." Ola erpadan nggalari utang kalak e, jangan buat janji-janji manis. Adi lit kin teman man sampatenta sampati lang-lang. Aku piga wari si lewat reh kalak ku rumahku, "Bu, pecah ban keretaku. Belik maduku ini," nina, jam 11 berngi ah ban talang gerbang gereja. Kunen pe matana megarang girgir ia, gua pe enggo sako we, teku aku sekali mberat nen. La padah ia na. Pultak banku, ndilah buat madiku na, maksa ia. Buatlah maduku ini, jam 12 berngi ah kai ka kin kam ndaya madu pe. Aku pe ban langa kututup gerbang, bebas kalak masuk gereja. E maka, perlu aku 20.000 saja, gelah banci kutempel banku, kriminal motorku ni. Tah ndai kriminal dungna bocor banna, aku pe bingung. E maka bage ningku, baba saja madundu ena, adi lit kari kalak perlu banci kadekenndu, kubereken saja bandu 20.000, to lawes kam, ningku. La kunggit menjanjikan sesuatu yang tidak bisa kuberikan, yang bisa saja. Aku kari nggalar utangndu e, tenang kam, lit kalak si mate-mate. Ula aru atendu nakku bicara lawes nandendu, lawes bapandu. Enda kami mama mamindu, kami pagi si numpak-numpak kam, nekolahken kam. Kai kam perlu reh ninta bas acara peradaten penguburen e. Nce tahun baru e ku rumah Tarno mbakiam kerina si ngata ndai. Padahal ia tuhu-tuhu tahun baru, kita enggo mbiar mindo uang sekolah kang atena e, teta. Ola janjiken si la kam ngasup utangndu kari. Tapi adi ngasup kam janjiken, bahkan adi ogenta enda nina, ula janjikenndu, adi janjikenndu kari, ingan mademndu pe dayakenna nakali, ka kin deba jelma enda, sampati pe ngasak ka kin tuhu ia. Saja intina jenda, yang bisalah yang kita berikan, yang tidak bisa ula pedah janjiken, gelah mehaga kita idah kalak, gelah hebat kita idah kalak, sebenarnya Tuhan katakan, itu pun bermental miskin. La pedah perlu kita mehaga i adepen kalak. Begitu kita memberi yang baik, begitu kita bernazar dan kita tepati, kitalah yang kaya di hadapan Allah. Maka si la ngasup kita, ula pedah janjiken. Gelah teridah mehuli. Mental ndai nge kerina e mege, mental-mental si la bayak ndai. Makana nina jenda, ula cuba-cubaken miser baleng si enggo itetapken nini-ninindu. Ertina baleng pe tupung e, ertina lit nge batasan-batasan. Gundari pe bage, janganlah berbuat curang. Sebab e labo mental orang kaya, apalagi di hadapan Allah. Nambah gia sikerajangenta, adi alu mpiser si la man piseren. Alu ngelakoken si la man lakonken, bas Dibata musil kal kita. Memang secara hitungan angka kita akan bertambah. Tapi bas Dibata kita me si reh musilna tiap wari e. Janah lo kin bere Dibata pe jadi kesangapen man banta, si dat pe sen si bagandai, erta si bagandai, labo jadi kesangapen. Senta kin pe si bereken man kalak adi la bujur ukurta, lo kam bayak nai Dibata, enda la ka kin senta gelah jadi senta. Sikerajangen kalak jadi sikerajangenta, mana mungkin jadi kaya. Pernah kin idahndu kalak pantas ndahiken dahinna, pantas, kai kin i bahasa Karo asli, i bahasa si debanna labo ini. Kalak pantas, kalak hebat, orang yang kaya, orang yang berjabatan. Pernah kin idahndu ia ndahiken dahinna? Lang. Dahin-dahin pribadina la ia, lit ka si ndahikenca. Jadi ia erdahin bas ingan raja di tempat-tempat yang hebat. Artinya, kita ini, adi kita kin kalak si pantas i adepen Dibata, si dahiken kita pe dahin-dahin si mehuli si ngena akap Dibata i rumah raja, labo dahin-dahin si la beres. Kita anak Allah. Kita kalak pantas, pantasna kalak enda bahasa tenda bahasa si adi kap i. Ia kalak pantas kina, pantas nina jem jago, jem pentar, jem bayak, jem mehuli, jem bestang, ganteng, cantik, pantas e nterem kal je cakupen e. Kalak si pantas e labo pernah bekerja sesuatu yang tidak layak. Ertina anak-anak Tuhan e, dahin-dahin si mehuli dahikenna, labo dahin si la mehuli. Anak-anak Tuhan kan enggak mungkin bekerja di tempat-tempat caram, tempat-tempat yang jahat, tempat-tempat yang kotor. Anak-anak Tuhan pasti selalu bekerja di tempat-tempat yang bersih. Em kalak pantas. Erdahin i rumah raja nina. Jadi kalak pantas bekerja di rumah raja. Anak Tuhan dahinna dahin-dahin si ngena ate Dibata. Kuitna si mehuli saja. Pikirannya pun selalu yang baik-baik. Rancangannya pun selalu yang baik. Itulah yang kaya. Jadi Kaya di hadapan Allah adalah berpikir, berbicara, bertindak terhormat di hadapan Allah. Itulah yang kaya di hadapan Allah. Bertindak gia kam mantap, adi cara berpikirta salah, itu miskin. Mejile kel gia siakap tindakenta, adi belas-belasta pe kasar nge lalap, miskin di hadapan Allah. Mehuli kal kita ngerana cakap manis, cakap manis, siban programta, siban belas-belasta, tapi tindakenta tidak sama, miskin di hadapan Dibata. Jadi ada tiga, berpikir, berbicara, bertindak sesuai dengan orang-orang terhormat, maka Anda adalah orang yang kaya di hadapan Allah. La soal sen, maka ku gereja enda. Adi lit bas kita rejeki bere Dibata, puji Tuhan. Tapi bicara sederhana tampilenna memang rumahna kin pe ngontrak, tanehna kin pe man sewan denga. Tidak berarti dia tidak kaya di hadapan Allah, ula si jengkali kalak si bage. Lenga tentu bas Dibata, bayaken ia asa kita. Ras la perlu sinilai ise si bayakna, ise si rajinna gereja enda, ise si mantapna, ise si bujurna. Biarlah Allah yang memberi penilaian. Kam bayak i adepenku, ula kita ngkonsepsa, sabap kita lo Dibata. Jangan mengkonsep orang, tapi biarlah Allah yang mengatakan, "Bayak kam i adepenku." Bage budayata kalak Karo. Ula mujiken bana, kalaklah mujiken kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu mpersingeti kami. Segelah kami ula bagi kalak bayak si lenge, tapi bayaklah kami i bas perbahanen, i bas erkiniteken, sebab bage kal si iajarken Tuhan man kami. KataNdu mpersingeti kami gelah meherga iakap kami pemereNdu si lit i bas kami, janah kai pe kecibal kami, labo man bana kami enda la meherga i adepen doni, sebab kami enggo iangkatNdu jadi anakNdu, kami me kalak si mehaga e. Bujur Bapa, i bas kataNdu, sampati kami ndalankenca. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen. I bas kerina ingan ras paksa doni enda ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Dibata enggo nuduhken orat nggeluh si mehuli, si erbahan kegeluhen doni enda jadi mehuli. Guna nginget ras ngergaken kiniulin Dibata e, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende bas ende-enden pujinta. Tuhan. Mari bengket kita ku bas pertoton syafaat. Jahwe Bapa kami si ni Surga, meriah ukur kami. Wari enda pe kami enggo banci ka ersembah man bandu arah kebaktin minggu kami. Radu ras kerina anak-anakndu belang-belang pertibi, subuk si erkebaktin i rumah, bage pe si erkebaktin i gereja. Bujur Bapa, kata si enggo isehkenndu man kami mpegegehi ras nampati kami, gelah kami metenget dingen pentar i bas ndalani kegeluhen kami. I bas keriahen ras kemalemen ate kami, Tuhan, isehken kami persembahen pengataken bujur kami man bandu. Tuhan si mpebadiaken ras si ngalokenca, dingen si masu-masusa gelah arah persembahen enda banci terpuji gelarndu. Dingen pe banci ka iterusken kami dahin-dahin nehken Berita Si Meriah arah gerejandu. Ertoto kami tetap, Tuhan, gelah Kam tole si masu-masu perpulungenndu, arah kerina dampar kegeluhenna, arah pendahinna, arah pelayanenna, arah aktivitasna, si impar rejeki si iberekenndu man bana. Tuhan, tek kal kami, maka labo kami banci bene adi kami nggeluh ras Kam. E maka tetap tuduhken dalan man kami, gelah la aru ate kami ras la iandalken kami gegeh kami jine. Sebab Tuhan tetap ngaturken ras nikapken kerina si mehuli nandangi kalak si erpengendes ras si erkemalangen man baNa. Itotoken kami kerina ngawan perpulungenndu i belang-belang pertibi enda, i ja pe ringan gundari, khususna bas kuta kami. Pasu-pasu tetap kami bere kejuah-juahen kesehaten. Jawa kawali kami bas si ilat nari, sura-sura kalak si la mehuli nari, gelah tetap kami aman ras ermalem ate i teruh keleng atendu. Pasu-pasu kerina, Tuhan, rencana-rencana kami, gelah adi lit pe si isuraken kami ras Tuhan, sura-sura kami enda banci ipeseh alu mehuli. Itotoken kami kerina serayanndu pendeta, pertua diaken, bage pe ras emeritus, si ngelai bas perpulungenndu, pasu-pasu Tuhan. I bas kerina kecibal kami, la ate kami surut pelayanen kami. Pentar kami dingen ergiah-giah kami. Gelahna banci ikepkep kami, ibaba kami perpulungenndu tetap rembak ras Kam. Bere kami kengasupen guna nuduhken keleng ate Kristus man perpulungen. Bage pe kerina perpulungenndu, Tuhan, tetap Kam si erdahin i tengah-tengah jabuna, i tengah dirina. Ia pe la lupa ersembah man Tuhan, tedeh atena rusur. Sebab Tuhan, adi ras Kam, maka banci kai pe si ilakoken kami erdalan alu payo. Pasu-pasu anak si nguda i tengah-tengah gerejandu, subuk si kitik denga bage pe si enggo permata, subuk si sekolah denga bage pe si paksana erdahin. Kerina ia iendesken kami man bandu. Jaga kawali Tuhan, bentengi, ola kami jumpa mara kelesa. Ertoto kami pe secara khusus nandangi keluarga kemahen Tuhan, diaken Bapa Inganta Ginting, i ja Nora i tengah jabu bas piga-piga waktu si enggo lewat, enggo ngadap man Dibata, janah enggo ban liturgi penguburen. Si enda kerina Tuhan iendesken kami man bandu. Kam si petangkas sura-surandu man kami kerina, khususna man keluarga kemahenndu. Bere maka idahna kemulian Tuhan i bas kai si ialokenna. Pegegehi ras pengasup ia, sebab tek kami Tuhan kap pengapul si tuhu-tuhu. Tuhan kap teman si tuhu-tuhu si nampati keluarga serayandu enda, bage pe kerina sangkep nggeluhna. Terlebih-lebih pe ertoto kami nandangi piga-piga ngawan ni perpulungen si bas paksa si lewat pe eraru ate, ermorah ate, erkiteken kelawesen bapa i tengah jabuna, e me kap keluarga Nande Obet Siregar. I ja piga-piga waktu si lewat, kekelengen kami Bapa Obet Siregar enggo idilo Dibata. Maka Tuhan, Kam si masu-masu keluarga si tadingkenna nande, bage pe anak-anak si lit i tengah jabuna. Enda pe ipasu-pasundu, ipegegehindu. Kam si njaga kawali ia, Kam si mereken hikmat kepentaren man bana, segelah ngasup ia ndalani kegeluhenna bagi si ngena ate Dibata, dingen Kam si jadi sekawal jabuna, tetap ukurna, sebab Tuhan si ngarak-ngarak ia. Bage pe ertoto kami nandangi kekelengen kami si paksana proses pemulihen kesehatan, e me kap Mamre i bas PJJ Epesus, si Tuhan mengalami kecelakaan lalu lintas, Bapa Yoas, janah i bas proses pemulihenna i rumah Tuhan pasu-pasu, sempurnakenndu kesehatenna, ertambah-tambah gegehna, malem atena, arah perawaten sehken man bana. Bage pe anak kekelengen kami KKR bas perpulungen jabu-jabu sektor Pilipi. Kam Tuhan si masu-masu anak kekelengen kami Rey Tarigan, si enggo mulih i rumah sakit nari erkiteken operasi. Enda pe Tuhan proses pemulih kesehatenna, Kam tetap si masu-masu, sempurnaken kesehatenna, tambar pangan inem sipanna, gelah lampas ia madan, ras keluargana si ngarak-ngarak ia pe Kam si masu-masusa. Bage pe mungkin piga-piga ngoni perpulungen si lit bas keadaan kurang sehat, aminna pe la idat kami beritana. Tapi Tuhan itotoken kami, lah Tuhan si njaga kawal ia. Tetap erpengendes kami nandangi bangsa negara kami, pemimpin kami i tingkat pusat seh ku kuta kami enda. Tuhan tetap mereken hikmat kepentaren, tetap mereken man bana kesehaten, semangat pelayanen. Lah malem atena berjuang ia, kami pe rayatna, malem ate kami teruh pemerintahna. Bage Bapa, rencana-rencana pelayanen kami bas minggu enda pe, Tuhan si masu-masu, gelahna banci lakoken alu mehuli, janah kami tetap nggeluhi teruh pengkawalindu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata arah responsoriata. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kegeluhen doni alu mehuli. Ipekenana kita i bas orat nggeluh si erkawiten sada ras si debanna. O Tuhan, erpadan aku nggeluh i bas perukuren Kristus, si njaga kiniulin nggeluh si enggo iaturkenNdu. Dibata ngkuhi kita alu kepentaren guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia. Nggit nge kita nggeluh bagi biak Dibata si ngukurken si mehuli man doni enda. O Tuhan, erpadan aku nggeluh njagai dingen jadi usihen, nuduhken orat nggeluh si mehuli. Kupelimbarui me diringku, gelah reh pentarna aku ncibalken kekelengen nandangi temanku ras tinepandu si deban. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu radu ras kita rende i bas ende-enden pujinta nari. Man bandu Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku. Ngelusi keleng-kelengen, ngisi sampat-sampaten. Erbuah kata nisuan, bas kita arah Tuhan. Erbuah kata nisuan, bas kita arah Tuhan. Mari dage sijujungi kebaktinta alu melasken pertoton bagi ajar Yesus man ajar-ajar, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dor si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah kam ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepaNa. E maka jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina.